Итак, наш первый сюжет, который носит социально значимый характер, а подготовил его мой коллега Ансар Дудургов. Кстати, он нашёл человека, который является разработчиком приложения «Сом-Мот», и вместе с ним выехал в город Магас, чтобы провести среди подрастающего поколения социальный опрос. Смотрим, не переключаемся, будет интересно. Тахан тхоца ер видео йоаккхаш дакъа лоацаш, «Сом-Мот» яха приложени кулгалхо Евлой Аслан ва. Аслан, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Тахан хьоца вӀашагӀкхийтта вай из къамаьл деш тӀехьа, зӀамагӀчарга хаттараш тилладоаккх тхо гӀалгӀай мотт царна дика мишта хов ха. Из гӀалгӀай мотт вай кӀезига ховш ба, цхьацца дешаш дӀа а даьннад вай, валла, хьалха ца доаккхаш да, дукха эрсий мотт ба. МалагӀа, эрсий меттала аьлча, акцент ю Ӏа вай зӀамагӀчарна гӀалгӀай мотт бицлургбоацаш? Из приложени из дукха вайна хьахьокхаш дола аттал малагӀа я? Из приложени хьаеча хана зӀамига бераш а, школе дахара бераш а, боккхийчар пользоваться де долаш, иштта составить даьд цар заданеш, картинкаш долаш, сурташ долаш, разные, берашта интерес хургдолча беса. И рейтингех из хӀама яьй оаха цу чу, хӀанз уже обновлени чу. Рейтинга чу хьа баллашка хьежжа бӀаргагу хьо, топ-100 яха рейтинга чу хьо малагӀа метте латт. ТӀаккха берашта, школе багӀачарна чӀоагӀа из мо дола хӀама важно хул, ший там баллаш, малагӀа метте латт, там похвастаться деш хуле, там, да, шоай, да. Или, возможно, цхьан классе бараш баха цига пользоваться деш, да, цхьа лакхагӀа латт рейтинге, да, цунна дика хов аьнна. Или, к примеру, гӀалгӀай мотт хьехаш ба учитель ю, там похвалить ве мег хьо, там цига иштта латт цо аьлча. ТӀаккха иштта игровой хӀамаш да оаха цу чу внедрить даь, чтобы и берашта интерес хургдолаш, и боккхийчарна интерес хургдолаш. Аз из приложени хьачуяьккха, хьа хетарга, цхьа ах шу да. Эрсий меттала дош дагадеха, гӀалгӀай меттала цун перевод де аьнна, таржам де аьлча тӀехьа, иштта сайна пайда эц аз цу приложени гӀолла. Нагахьа сона дезаш дола дош ховргдоацача, тӀаккха хӀара хӀама дӀа мел йода, из хьатоаеш ма латтий оаш из приложени? Каждый год обновляться деш я из. ХӀанз новое обновлени чу оаха из база данных добавить яьй, цу чу хӀанз 60 тысяч слов, более 60 тысяч слов да цу чу. Хьалха хинна обновлени чу 40 тысяч мара дацар. ХӀанз из проблема решиться даь хургья аьнна хет сона. Из приложени хьачуяьккха цхьаккха хало йолаш дац. Play Market, App Store цу чу йолаш я из приложени. Поиска чу Ӏочуяздаь «Сом-Мот» аьнна приложени. Из хьачуяьккха, хьалха, эггара хьалха оаха загружать деча хана из приложени, обязательно яр цига чу регистраци е аьнна. Дукханеха регистраци е луц яхаш цхьацца халонаш цар йолга хайначул тӀехьагӀа без регистрации возможность, Ӏочувалаш возможность хьаяьй оаха. Дика да, Аслан, Дала раьза хилва хьона укхаза тхоца хьавара. Тахан зӀамагӀчарга Ӏа яхаш беса из хаттараш луш, дӀахо дӀагӀо да тхо. Аьттув ба. Дала раьза хилва. Плиево мишта хургда? Плянг-Юрт. Эбарг-Юрт. Юрт. Карабулак. Ай, Малгобек. Малгобек. Не, Карабулак. Ялкъун хатту. Эбарг-Юрт. Абрек. Эбарг-Юрт. Эбарг-Юрт. Троицк. Хьамал. ГӀорерге мороженое оал. Фу доаккхаш мороженое? 100. 100. Один шарик 100. А мишта да из гӀалгӀай меттала? Эттам доаккхаш цхьан булга. Юрташ йовзий шоана? Бурукъал. Барсуки. Эрсий меттала мишта оал Бурукъал? Бурукъал, Бурукъал. Юрт я хьона? А, кхы. МалагӀа юрт я из? А тӀа юрт? Гантышево. Лимон мишта хургда гӀалгӀай меттала? Лимон? Лимон хургда. Мист. Назрань. Назрань. Наьсаре. Наьсаре. Назрань. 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 А, наьна Наьсаре, я. Элдаргал. Карабулак. Ай? Элдаргал. Карабулак йоах. А, йоах, нийса йоах. Че? Медведь, медведь. Кузнечик мишта да? Ай. Баскъал. Да, баскъал. Йодаш латта зе Ӏаж бӀаргабайна сацай. Зе. Зе. Йодаш латта зе Ӏаж бӀаргабайна сацай. Цепочка. ЗӀий. ЗӀий? Ёжик я зӀий. А, идущий ёжик увидел яблоко и остановился. Я получил двойку, мишта да? Аз шиъ яьккхай. Да. Шиъ яьккхай. Вы здесь 4 года? Да. А как вам здесь, в Ингушетии? Вообще просто отлично. Как будет на ингушском «уйди»? Не хочу с тобой разговаривать. Типа, кому, мальчику или девочке? А, ну, мальчику. Давал? Наверное, нет? Хорош. А если девочке? Да я. Цхьугал. Лиса. Пхьагал. Кролик, заяц. Животные. Оалхазараш. Оалхазараш, къегишт, птицашта оал. Оакхарий. ЦӀи мишта я? Фатима. Фатима. Фатима, гӀалгӀай мотт дика хой? Хой? А солнце как будет на ингушском? Малх. Малх. Звёзды как будет? Седкъий. Как будет «ты мне не нравишься»? Не знаю. Но знаю, как будет, типа, «я тебя люблю». Если девочки, то «Хо сона дукха ез». Вроде. Ещё раз. «Хо сона дукха ез». Жвачка фу оал? Bubble gum. Bubble gum. Мел ха яьннай хьа? Нет, хьа мел ха яьннай яхаш. А, сара. Мел ха яьннай хьа? Ийс. Ийс шу даьннад хьа? А, хьан тайпан я хьо? ГӀалгӀай. А? ГӀалгӀай. ГӀалгӀай? А Фатима, мичахьара я хьо? Карабулак. Карабулакера. Карабулака гӀалгӀай меттала мишта оал? Хьаерзал? Илдаргӏала оал. Ну, цхьан гӀалгӀас алац. Телефон йий хьога? Яц. Телефон йий хьога? Яц. Масса эциг я хьона телефон? Хац. Хац? А, день рождения эциг. Лисах мишта оал вай гӀалгӀай меттала? Лиса. Лиса. Цхьугал. Да, цхьугал. Цхьугал. Хам ховре, сацари. Ты просто на камеру играешь. Я забыла. Бургас фу я? Мячик. Мячик. Молодец, юкъа. Лом яхар фу яхар да? Гора. Гора, да. Гора. Лом послезавтра. А лом? Лом, гора. Ну, как бы... А лом? Лом, гора, а лом послезавтра. А лом это послезавтра, послезавтра. А просто цхьа къиза лом? Хац? После, послезавтра. После, послезавтра. Хац. Аьтта, аьрда, а. Аьтта, аьрда. Право, лево. Доккха долаш, биъ ког тӀа лелаш. Лом. Хийс. Ха, это... Лошадь. Нет, не лошадь. Шфер из. Сабар де, хьадац. Сейчас. Олень. Биъ ког тӀа лелаш, муӀаш яьккхац хьона цун. Кот аьлар я. Что-то близко. Фу я? Собака. Собака. Ай, лома собака дац? Ха, жӀали ма да собака. ЖӀали ма да собака, йо. Лом. Король Лев хьажавий хьо? Хьажав. Лев. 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 Лом дий? Лом, лом. Лев, лев. Лев да. Хьажал, шо арахьа даьхад, Москве даьхад шо? Даьхадий? ГӀалгӀай мотт дика хац шоана. ГӀалгӀай мотт дика ха деза дезаций? ГӀалгӀай мотт дика Ӏомабе беза. Безий? Иштта хетий шоана? ГӀалгӀай мотт Ӏомабе безий? Беза. Са мотт яха приложени я вайга. Интернете хьачуяьккха йиш йолаш. Мегаргда. Ну, окей, я понял, понял, я уловил. Из хьачуяьккха. Пользоваться де деза вай дезаций? Вай мотт бицлургбоацаш. Хорошо, уловил. Мотт бицбенна къам. Цаха, ал. Мотт бицбенна къам мишта ба?